Hinira Thom Kebra Troxy KAAC Section along Karbi Anglong Araraphan Thedung Aberta Kimi. Tobar Kavea Jok Tarapung Arat Aningkan Ningkanta Pe Aja Apensi Kesuar Pum Kacharchong Ponang Bomlang. Dokmoka Rasinja Klamarong Habit Ingnar Jirlo Porto Dampaksi Hemalong Karchiason Panahok Tekangla. Karbi Anglong Life Abirta Kelang Vera Radona Pan Nilhin Penari Kang Samakarwang Pajirilo Kardo. Pini Prime Tama Birta Long Pen Nilisami Julie Baby Nonar Jita Birtang Ton Pen. Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong District Adu Ahoy Kiluda Dimalong An Kangthum Karni Adonri Lapen Ru Samson Singingti Kicheng Si Karbi Adorbar Amaipu Sarsing Teron Pen Langkung Habi Akumlin Selampon Poposi Paro Hinira Thongkera Troxy Mati 237 KAAC Section along CM Tuliram Ronghang Pangdakpon. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timong Kacharipon Lakha Pharohinira Thomkebra Troxy KAAC Session along nominated MAC Kalitang Chito Ronjon Dasaphan Chikimopon Baprangsi Karjukithak Pangchingponlo Karjukithak Porahut Jasimet KAAC Revenue Asai Kampenchenglo Irrigation Forest PWD Education Lapen Land and Revenue Asai Kamaputhaksi RDP Ponlo Bangsualong MAC Pawan Kumarai Karju KAAC Midu Kirung Adon Raputak Lapen Midu Ko Ansi Kilong Aputak CM Tuliram Ronghang Adular EM Omor Singh Tiso Lamvoy Kipipona Tenke KAAC Midu Kirung Adonri Long Tom Kebdo Bonta Kedamtang Ninkan Parokresir Kebra Trogner Kebra Ketom Anikanahut Aron Kapathika Tengsi Midu Kirung Bamajo KAAC Pen Midu Ko Ansi Kilong Nangjimake Long Lederlo Lasin nona bangke KAAC CM Tuliram Ronghang Kabor Ipenajong Kedamtang Parokresir Kebra Trogner Kebra Ketomaning Kanahut KAAC Midu Kirung Aron Larpon Pitsi Baspen Trake Sika Kep Badim Paroner Kep Ingnarke Sika Phodim Paropho Chainong Chelong bangke Sika Hini Adim Parohini Lapen Chainong Agari Sika Isi Adim Paro Isisi Enpon Pupusi Klardak Pen Pachinipon Bukit Tai Council 31 crores. It is 3187.75 lakhs. Additional grant voted by the council during the year nil. Additional amount now required 30 crores. Subhead under which the supplementary demand will be counted for as under 13 major laws. Halapu PWD Asai Kamaputhak MP Horen Singh Be Kapachini Pona Tenke Bharat ke Jogban non an Ningkan Trox Kebra Pli Nang Pleng Tanglo Bonta Pinirani Anta Gari Motor Kiledam de Pin Ahavar Dolang Lasi KAAC CM Tuliram Ronghang ke Japon Tim Karbi Anglong Matum Borpung Tarapung Pendanglok Karbi Anglong Arlo Prek Jama Havar Gari Motor Kaceleng Damun Ipin Adimta Tovar Kaselang Ponja Phansi Chisik Pon Bomlo Yes, the time scheme is under one scheme is under progress and two more sub-schemes have been considered for which students have already been submitted to the competent authority for the construction happening. So by all the road, detail of projects are under construction of European to the Ramaka road length 4.99 meter under MOS road number 9.4 signed by the of the government and the scheme is under progress and cover the length of 1,200 meter approximate. The speed starts at 4.1 km from Nangpa to Abaya. Ajak Dinglui Pen Karbi Anglong Pen di Mahasau District Araratum ki hang Article 244A Autonomous State ke Long Litik hang bomji Lasi laso along kedoan Karbi Anglong Araratum ta Party Chipu Pepin Pen Autonomous State Kapalong da Prang Japhan Kengkam Chejora Penang Pubusi Kachuning Ripatupon
bonta hemprek long le prang kenang sot nai laki adui ahoy alam ki henlo lasi adui ahoy alam ki kethir thik pen kapajut kok jia phan KAAC pen midu kirung adonri kedo an alongta prabjin pen kangthum karni adonri mate welcome gate selam ponpo lapen adui ahoy along an Ru Samson Singing ti Karbi Adorbar Kecheng si Amai Phu Sarsing Teron Lapen Langkung Habe Akumlinta Selampon Pupusi Pini Parohini Ra Thom Kebra Kethom KAAC Session Kapadu Ponahut Pangdak Pon Camera person Rosan Hanse Pendigonto Teron Karbi Anglong Live Karbi Anglong Autonomous Council Arlo Constituency Koira Trok Angbongpen Nilip Constituency Kaparlo Tarapung Ahawar Henlo Kapapidun Nai Ahawar Pule Hogdam Beseta Ke Hogdam Atumle Ke Chok Cheji Ke Kalinangji Athe Bangso Tarapung Araratum Nonpu Anta Kedam Kebang Aphan Sorkar Pen Kaselampi Atobar Avila Lang Ikta Karbi Anglong Life Kelang Araratum Laki kopia tilopsi ke char chongponiklo nang litum chopang thek doniklo ma lapoan akardikpi banghini atum ke char chongpona tilup ke thepi nang litum munthi doniklo ma laki kopine akardik asonle ke char chongpon kali laki keso kion e abang pia phan se ke langdam ji aphan si ke char chongpon Engine so meme pen gari motor kacheleng ji aphan tovar kavya joksi sai jok je pen keso minang ji pura methang ape ja e pen setami keso aphan char chongponang koklo bonta lake kapre kadim kali donatum lake nilip constituency angkangar lokedo tarapung ahabar pensi keso kacheba keso ke chengala pusule mele arni siso porn sime po manona bang ni thomne de bang pu ene tiret lenge Tiret lo, ang hoben siya wang ra lo kadi. la pas iponga viwang rong tile Wang rong tik lo. Tarapung hospital la beda joini to war beda joini sila person lo. kalang lo To. De nale tung non ko natong pon jini lo bang so ki so phan. hospitalan pon lang pu sarkar butha phage la pulo ninkan kwan peneta la pusi sulibom lo sarkar pen thang kerab long lo keso ge re chelang ta pu charchong ra bana ke gari hubida ve toar hubida ve masini tungela pusi ene charchong bon pon mo Karbi Anglong angkangarlo kapapidun nai angbongpen tarapung ahabarta elonglo Dolamara Police Station kaparlo saitaro amekar Thomas Intiachor Sangpi Phudangrong Pharpi Malaria Gastrica keso penajok men keso ketana rajok se kachelangji aphan pe aja epen charchong ponsi Dolamara alongan palinang koklo Karbi Anglong District Long Deadpen Ningkan Trokebra Sirkepan Plengtanglo Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along Kacharia Sorkarta Penang an Chelar Pontanglo Bonta Tarapung Ahabarke Nonpu Anta Chelarun Thekthesi Tovar Kavya Jok Gari Motorta Chelengdamon Idarlo Tarapung Araratum Hithi Kulatle Damji Punon Kesokyun Ele Chelangdamji Punon Dolamara Ansi Damon Chotlo Halabangso Araratum Kisungalam Matha Damlote ining klovi chenam athema keso kachelangdamji seta charchong ponangpo lapen kithitang arpumle chewanji seta ke charchong ponangpo lapen akaprek ke thang atwara matsi avelo salni ditung ke dak bor pung terapung nang do pining penan bang ni tunge taute ningkan trok kep trok take pal ta dolo sitame ni tungke abetai tin apong tin akisu agiti ase na chelang sitame ni tungke la puson lo la non ke chitong ason sin ni tungke chitong ibom lo মানে তোমার কাবি পেঞ্জক চার চং নাং লদি oh kalang lo tuwar ka bi penayok hala dak si chilang awar sai ka bi penayok medical sub center ve la hai ka bi penayok sin ni tungke abetai tal puson sin ni tungke chitong nang lo Lasonsi kedamtang pai ni phai crate roxy arni le thota tarapung basa tarwaro amekar chondro terangachor karitang domhui rong pharpia phansetami DMCH along seka chelang boma hut kopai kelang nopen bangso pio thepen che ojuilo karitang domhui rong pharpi kithitang arpum diphupen wansi dolamara an nangpalilo bonta ningduk alama bangke dolamara pen tarapung basa tarwarong an tobar kabedada jok pinia dapsi kithitang arpum kachar chong pensi tarapung an chepon nanglo
Nong tame ni tu phan nang chak lo. Non tame ako nang chak le lo nang lang lo tuar ke tame ke claim pune ke claim ke pune labang ni tu ke har puthe ke dal lo. Tuar la mangela lo sarjo. Sarkar samyong si hok pen ni tu phan ta hai kisung ben jong si akirap jong si dupu. Bulute piningang bo masih ni tu tara pungolong tame gari nang pecileng pun anbenta nili rabi bulute lako loma akijoy ki age prab din pen atuwara bangle nang bunai sonte pulu hai nilihin pen matha bange अच्छा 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 अंते आईसी बियटा अर्जी थलोंग इंगलोंग सर टोवे पर डिफु पेन की थेर पुम दामान अला के कोसन लके पन पन के lata ekdom ningdu kalam lo atheke kedam tang nilimun pi masata me ni tum lop son pholu nile mata gulakhat jorhat si ni tum se jelangam lo khala dak pen avedel lo atumon avedel lo si hadak pen dak dolang barana pale ang aju baji kep oporan sedang le lo aju baji kep opor pen sini tum aju sini tum chepon lo माने किबु कचर चोंग सन दे ibu carba pocar chong pos ni tum ha hem palelo kadang ni tum adap bayi polo hemili si non sida mela sonak thak lo Tangte KAAC lapuan aningkan ke plengtang derapita tarapung araraphan kititang arpum kache ponjia phanta ambulance damwong atowar kache lengdun longji akopai abidet loma Keramtang pharo surihini rakresir kep aningkan dolamara alongka padopon Gandhi Sankalp Yatra KAAC CM Tuliram Rongkhang pen kaninje lapen methang Facebook along kache tokpon Dolamara pen tarapung an gari cheleng thoratowar mate a motorable road from Dolamara to Tara Aji will be constructed through consultation with local MSc Richard Togbi to ketokpon ke tokpon jongjong si mandet lokosi tarapung arat pen ninjepon Dolamara pen Arjison Rongkhar Karvin Longlai Dokmoka Police Station ke parlo Rasinja Aklam kedo arong malom Habit a ingnar teddam phunsi hem lapen sokpuru ke panahok pilap alamar julongsi em lun sing teron kapin khat ateng atoy ania tumpen kirap ke bajerdam Karbi anglong a ingna malomanta muni datu inglong arit ken pendanglo thengpi kanghua tum kilit parpi gajok ingnamta ke sampridanga jok non ke marat marenga piatumta kachopantia son nangki jumbo majoksi habit ingnarta rong malomsi nangpate bokbomlo sonsi kedamtang ni phaikre trok ajo por phaikre si malom rasinja aklam malom kedo biren ingti aronga mekar harsing ingtia hem tong raisi hem kedo soksang Puli phugok anparta hong pharla anta panahok te kangello lapen jumet ingtia ronga mekar sonjit ingtia hemsetami sok puru ingdoi te kangraisi penang an purua sok chote kanglo anparta baria jo kachoe akovia rong lapen lothe arong anta pahino te kanglo ni dupen ni gono odo nasi na tempat sabak rapi minik sinita na tempat ni rilo nak parti tawang lo asi nah tekang lo ni tadak beras teman-teman ni ta ciripul ke ciripul dam lo sedak branding tirong pen nilimen ke harsing terang asi nili hambang kenang tek lo tu ajo e garo baya por kang e phuli sang puncas kiji nang chupilo paleng ek tanang sak pilo pin nang sek pilo ar pong antang sek lab lo ting antanang pilap lo asi kowe pinyo antanang production pilo Bangso alam Mahamaya constituency local MSc EM Dun Singh Teron Birta Long Dunsi Tongsikot pen Mahamaya along atoy ania tuma phan kapin khat atengsi piniada por phai kep malom Mondol Amaipu Purno Ingti VDC Chairman Orson Rongpi DMB Chairman Biren Singh Teron Abarim VDC Chairman Long Singh Togbi Lapen Ward Commissioner Atum Pen Pen Humri Damsi Tongsikot pen Kichoji Phanpura Asap Akira Pajerdam Daki du kisung tuwe ki po hemlong itu nang humri lo adak nili tumang rapet municipal board chairman Biren Teron VDC chairman Orson Rongpi lapen nili long claim rapet vice president anparte dengong lem chairman lapen dak so warnong 6 a commissioner akha sarlong kitiso nili tum dak kisung ki boya atumolong sar nang pingkhat penil tum asawe tami akerap nonoko pajir tekang lo
মিলিত হৈ পেলাই প্ৰত্যেক ঘৰত উপস্থিত হৈছোঁ আৰু প্ৰত্যেক ঘৰত আমি যিখিনি সহায় কৰিব পৰাখিনিক আমি সহায় কৰি গৈ আছোঁ আৰু এইখিনিত আমি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টক পুনৰ আকৌ আমি জনাম যে এই হাতীবোৰক কেনেকৈ মানে আঁতৰাই দিব পাৰোঁ সেই বিষয় লৈ পেলাই আমি আলোচনা কৰিবলৈ যাম বুলি এই ৰাইজৰ আগত আপোনালোকৰ নিউজ জৰিয়তে Dokmoka Ben Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang ningkan heni abrang Kohora Road Division Pen Malasi Nihang Kharapan ki biponajo Radatum Jojor Cholang Kedam Kebang Asa Bakejoy Long Ponlo. Bonda kedamtang pai pai ni pai krepli arni di flow aroy lang ketheajo adolong pondetlo. Non malom arwe kejang verpenajo state angkang pialong ke ongdung adim langkang lumpen ahe marit kachi onang pendanglo dolong kahingno longle kanglem penang anaphai dolo. Lason thoksi kedamtang pai pai ni pai krepli arni arwe kejang pigajok di flow aroita lang nang thedunsi malasi nihang kharalong kiki machega dolong setami lang ponpi derlo. Bangso Puthak Arjulongsi Duarbagori Constituency VDC Chairman Sarkoy Rongphar Adimalong an Humridam. Non kikim kerang ponbong RCC adolonga bangke ketangja phan der chetathek. Lasi tong sekot kachelengja phan Prabjin pen check adolong kimrang pontu popusi VDC Chairman Rongphar asang hopen lamchak chibitikan. Dolamara pen Arjison Rongphar Karbi Anglong Live. Vothad lang so ang kangalong lang kang lumpen kisung ke phoara da tomaphan seva bhara da tumpen kechuason kerap kabajerdon. Peneng suri hini ra inkoi aningkan kisung parpit aningkan pusi havar arara tum ningri jon pinlo. Pinpur me ningkan ki chengpen pirthe adangamat ki umpluk munit hijan kachiona ki soawur ki thur penajok arnibang pharo suri ki thi penajok kedo kedam kacherena halapu tomon herai ki kloan parta arwe ke jangkilit parpi gajok karbi langpi hydroelectric project ki kimpona lang angkropen ahut langke thonang ko gajok vothat langso e planke ongdung arong langkang lumpen ahem red kabi kechoson kadure ki I kachar thang ason doan kana hok penang an dolo Rada kisong ki pho Puthak Din Southern Assam Dineri Reverend Bridling Son Terangpen Chepadok Ponsi Christian NGO Mate Seva Bharat Amenpen Akira Kelong Japhan Kaningria Tengsi Pini Vothat Langso Serdihun Aklamalong Ada Porphai Kreisi Malongpen Mai Cheng Ponsi Thihekpen Seva Bharat Coordinator Borsing Tisopen Lamthe Jaipon Bharat ki CNGO lo la pendena da kapaching chua kamsi min ke klempon la posini tum chini lo kedam tang juna ciklo kenan langkete kanglum keglongsi nilitum cipacini lo de office han lo nadak alom bethalang so habalom langkete kanglum atang phan promo harta ro nangi potensi ni tu matha ponsi pini nang ni tu malong da bethalang so habalong nang le lo Bangso Amayalong West Karbi Anglong District DSP Subrata Senta Chetongdon Pini Seva Bharat pen Kechoason Jasimet Kechoasang Lin Inkora Pho Kecho Ingti Kechoa Jangthu Ata Ilin Harsun Ke Air Dali Motorma Sarf Colgate Lapen Lang Kachinglu Asabon Pipa Jirpong Peneng ningkan suri hinira inkoya ningkanang bong batai ke thom lang ke the dokko kapita sorkar pen thangna akirapta long lelang non seva bharat pen kangchir kelang irahut lapuson akirap nangki pidun ke akiru pibek nangchi pusi chethampon seva bharat ben sarkar pen tami patai thom pia langkang room sami nitumhan pipon pe sitame seva bharat pen nitumhan kahon kajin sop pen alang nitum din fikebra suse apa hormon nitumhan pipon lo pen alang nitumhan sami la ang suse ahir jume du than churopon sabon ke dadi ke saf ke atta pias lahai nang pipo chorolo sikini pisung ke boy tidu ke lak ni litumhan nang cerana ceto ke pini sonsoni hormon ni litum cholong kono
Asa manggang pi langkit hepen langkang lumatuma phan rabbom wangbom si pinike vothar langso angkang don pharu pliara da tuma phan labangso ke chuason kirona sai dengponlo labangso amaya long khei dhorom jati lapen party alam chip upe pin pensi kacheron kacheba pachun ponlo hamren pen Daniel Inghi Karbeng long lai tangte pini prime time berita ke lapon sigang tonik lo domi thakme anjokime